Big fish, every day you dey lavish. May Edochie don dey chill with the big fish, big names only. If your skin no full, no try am pull body o. Guys, una dey see Queen May Edochie, she's already balling with the big fish in Nollywood. Yes, when I mean the big fish wey dey lavish, all these top A-list Nollywood actors and actresses. Na all of them with May Edochie dey together today. God, God, e get how you take dey do your thing sha. Indeed, God is not a man. My people, no be small thing o. I no know whether una dey see our beautiful queen sha. I no know whether una dey see this lady, this sophisticated beauty with brain. Una dey see Queen May Edochie, how she's effortlessly slaying with Uche Jombo, Nancy Isime, Ini Edo, Alex Ekubo, Zubby Michael. How many I go fit talk, and many more, guys. This one na another movie again o, Odogwu. Ehena, May Edochie, this woman is going places. Like, this is just the beginning. I love how she associates with people that smell nice. People wey be say dem dey do the best to become the very best version of themselves. Yes, people wey be say dem dey make Nigeria proud. Dem no give up for their career. People wey be say, omo, today dem be who dem be for the country, for the society, or for that industry because of their dedication, because of their hard work. Yes, this one na the latest movie of Uche Jombo titled Nwonye Odogwu. May Edochie was there. Guys, make una just recall say few days ago, na we see May Edochie in one of the most beautiful debut movie from Omone Oboli, wey May Edochie feature for inside. Guys, that movie go hit cinema and Netflix in the next few days. Today, May Edochie don dey chill with the big fish. Big fish! Every day you dey lavish. Who no like better thing? I dey talk am every day. Thank God say, omo, I dey May Edochie team o, the winning team, because ha, ha, omo, May dey show enemies pepper. I just dey pity for Judy and her cohort. I dey pity for Judy and her supporters. Imagine o, May Edochie is not even in the Nollywood industry yet. Our beautiful queen is jamming with Nollywood big fish. Ah, ah. Even Asaba directors, Asaba producers, they don even tire for May Edochie. Where this woman dey see her connection? Wetin dey happen? No be, this is grace. This one pass beauty. This one pass intelligence. Is grace. May Edochie grace, eh, na undiluted. Dem no mix am, na follow come. My people, no be small thing o. Over excitement wan kpai us, eh? We May Nations, we lovers of good things, we wey dey celebrate Queen May Edochie because of her success, because of how God decided to use her, how God decided to elevate her above her enemies. We dey celebrate her today because we don see am say grace don push her to another level again o. Today, Queen May Edochie dey with some of the big top A-list actors and actresses for cinema. Yes, as the premiere of Uche Jombo new movie, Nwonye Odogwu, dey for cinema today, Queen May Edochie was there to support her. Guys, see how they dey rush Queen May Edochie. Hey, this woman, she go make name for Nollywood o. They never see anything. This Nollywood era, they go know when Queen May Edochie featured in Omone Obole movie. That movie, e go hit millions of views in a day because una know now, we no dey hype nonsense. May Edochie Nations, ah, those people, their movement is no longer just a May Nation, no be just a name. It's a movement. Yes, so they are solidly behind May Edochie. All of us, we gather body, we dey gidigba, we go protect this woman, we go celebrate her, we go make sure say enemies, her enemies wey be want make she dey cry all the days of her life, now they go begin cry because they can't even withstand what May Edochie will become. They can't withstand her blessings. The grace is just too much. Yes, now guys, una notice how God comot Yul Edochie name from important personality, and he replaced it with Queen May. Now, May no even need to dey add Yul Edochie join her name. You see that Queen May, e don take her to many places. While Yul and Judy dey waka up and down for Asaba, Asaba to Abuja, Abuja to Asaba. While Queen May Edochie dey ball with the big fish in Lagos State. Who dey run am? Abeg, when we see a daughter of grace, we dey quick, we dey recognize her. Queen May Edochie is for a reason. We no dey brag for nothing. We no dey hype nonsense. Make una check and balance am now. Hey God, the most able God, I will forever worship you on behalf of Queen May Edochie, because this woman, how I wish una know wetin dem be plan for her, but e no go well with God. He who God has blessed, no man can curse. Guys, abeg, make we celebrate the daughter of grace. Like I talk, over excitement just dey worry me. Make una no vex, because I don't even know how to put the words together, how to celebrate Queen May Edochie. Seeing her, this woman keep wearing a priceless smile, balling with top actors and actresses, top people in the society. Queen May Edochie, wey be say we no fit even know say this lady get this kind of great personalities in her. She get great potentials, but based on say marriage na, I be wife, a loyal wife, a submissive wife, a very hardworking wife, make my husband dey. Yul Edochie was taking all the glory to himself, whereas May Edochie was the brain behind whosoever he is today. This woman dey give her advice. She dey support am. She dey financially, physically, emotionally, and otherwise. But you know, see how Yul Edochie take betray this woman. But thank God in his infinite mercy, say God no be man, and God decided to bless May Edochie, to repay her with kindness, with love, with grace, with blessings. Omo, the blessing sef come even too choke. Even you, May Edochie sef dey wonder, ah ah, wetin happen? Wetin I go put hand? You no put hand for anything, my sister. Na the grace of God. Yes, so my people, Queen May Edochie don enter cinema. As of when I'm recording this video this morning, so Queen May Edochie dey for cinema alongside with Uche Jombo, the producer of the movie wey dey premiere today for cinema, Nwonye Odogwu. Nancy Isime dey there, Ini Edo dey there, Alex Ekubo dey there, then many. Queen May Edochie just dey smile. Ah, omo, so everybody dey rush her snap picture with her. Everybody dey important for this life o, una know why. Yes, na everybody wan associate theirself with Queen May because dem know say anything wey Queen May Edochie touch like this, e go turn to gold. Congratulations once more. Guys, abeg make we celebrate Queen May Edochie. Na her movie wey she for feature be this one, that Omone Obole movie wey dem title Wives on Strike. The movie go dey for cinema and Netflix in the next days. May Edochie is going places o. Ah, God, this woman, like play, like play, she don take over Nollywood like this, eh? Like play, like play, she don leave Judith behind. Even Yul Edochie never even reach this level wey she don reach today. After 20 years, 2 decades in the industry, Yul never even enter cinema once. Na wow, this life e get how e take dey sha. Guys, make no be like say I don too dey brag. I know say yes, so we brag with pride, we brag rightly, bragging rights, because na when you see better thing, na you go dey get power take brag. So make no be like say the bragging don dey too much. So make we just celebrate May Edochie and make we wish her well. Balling with big fish, even others are becoming jealous of her. E no easy at all. Make we abeg celebrate this mother, the mother that mother their mother. Ah ah, all hail Queen May Edochie, the only big fish I know. Queen May, big fish, every day you dey lavish. E no easy o. See the beauty, beauty and hotness. Only one person, you come fine, you come still get sense, you come still get talent join. Wetin, Queen May Edochie, Zukwanike, take am easy o. Stop suffocating your enemies. Allow them breathe a little because this one come too choke. E chokest. May Edochie, the queen to the world. Congratulations. This na Bazzy News. Hit on the follow button. Subscribe to my YouTube channel and remember to put up the post notification bell. I will see you all on my next upload.